Ki naam ase? Ningboi Kuki. Ningboi Kuki kot thake? Zadima Tenair camp. Tenair te. Etu apuna mota na? Moi la mota. Acha. Acha, apuni maiki pao eneka phula de kot kot jaise? Ami jai tu Naga Hospital jaise, Delhi jaise, aro Assam te bi jaise. To tai laga eneka ja tu tai khan tu ki laga dukh ase buli koise? Tai khan tu age te koa tu kidney problem ase koise. Ekta side tu pani ase koise. Ekta side tu phuli na ase koise. Aro ekta side tu minor operation korise. Operation korise. Operation korise. Minor operation kurina etu bi aro bhal bi nohoi. Bhal bi nohoi. Acha, to tai laga eneka hoise to iman dangor phula tu bhal hoise nohoi? Hoi nai. Hoi nai. To apuni khan kineka etu Nazareth Prayer Center gas station continue tu kineka ahise? Moikhan to etu Christmas date 25 te moi bishi dukh paise. Etu din te moi Christmas naja karne moi la ghor usor khan sab duijon ahise. To tai duijon pra moi la gaw sai na bishi mon dukh lagise. Tai duijon pra moi ke hudise, hospital jabo na prarthana jaga jabo koise. Ami tu etia hospital najabo. Etia ami hospital jaile ami dialysis hobo. Etu tu moi nakuribo. Ami morile bi ami la atma karne moi prayer center jabo koise moi. Etu Nazareth Prayer Healing tu moi hunia nai, najane moi. To Turgun Nula, to tate hi jabo koina moi program thakise. Ami mota ke bi koise moi, auni chuti pa nai koile moi ke punchai dibi, moi ke rakhibi. Ami jabo tate. Ami ki hoile bi etia tu prarthana hi bisaribo koina moi mota ke bi na koise, sab duijon ke bi na koise. To sab ekjon, Angami ekjon pra koise, auni ena hoile tu Chiminu usor te hi ase. Thik jaga bi tai thik jaga koa nai. Chiminu usor te hi ase, tate jabi. Atma phale bi bhal, aro gaw mangso karne bi bhal ase. Tate duita te bi bishi bhal ase koise moi ke. To sab ena hoile ami jabo, ami ena line te hi moi jabole bishi mon hoina ase. Ami to moi la mota bi hospital jabo koise, moi mon de namana hoise etia to. Kote bi jabole mon nai, prarthana jaga hi jabo koina ena moi jawab dia piche te Lotha Minthongo sab tai pra ami hi loi jabo koise tai. Ami duijon ke kiman bi morom tai pra. Tai la gari hi tai tel bi halibole na dibo, moi hi loi na jabo koise. Tai pra hi rasta bisari bisari na jaga bi na jane, tai bi jane nai, moi bi jane nai. Manu ke huti huti na yate punchise. Praise Lord. Hallelujah. Apni khan laga dukh sukh tu loi kena aha tu le ami khan laga bisara aha nai. Aru Nazareth Prayer Center jaga bisara aha nai. Kintu apni khan laga Jisu Krista laga dukh sukh tu le doctor iphale iphale jaise. Etia apni khan kotha koi hisab tu bhal hua nai. Aru kidney tu phuli ase, aru eta side te minor operation bi kurise. Hoile aru biya hoise bole. Aru eneka dukh thakise, bhal hua nai. To apni khan mon dukh laga tu loi kena biswas kuri kena, Jisu Krista laga biswas kuri kena, Nazareth Prayer Center Continue Station te aha tu, ami khan bisara aha nai to. Apna tu Jisu ke bisara ase to. Aru apni Jisu ke biswas kuri thakise to. Aru apni khan la biswas tu le Jisu tu morom kuri dise to. Tu na apni laga bemar tu bhal hoise. Apni iman kharcha kurina birai ase, iman dukh kurina birai ase, apni iman dukh pa thakise, etia tu le 100% hoise, bhal hoise. Acha, poila tu hat bi iman dangor phule, them bi iman dangor, pet bi iman dangor phule, aru pek pali iman dangor phule, khos bi jabo na pare. First time apni hat tu le, hai kore alop khos marile, eneka dukh thakise. Jisu tu apni khan laga morom aru apni khan biswas tu apni ki bhal kuri dia tu le to. Khali apni kam nimiti nohoi. Jisu laga kam bi ase de. Family tu Jisu laga kam bi ase de. Jisu kina pohori bi. Dukh sukh thaka time te bemar thaka ne Isor, Isor prarthana kure ami khan. Ami ke bhal kuri dibi, ami eneka kuribo, eneka kuribo buli koi. Bhal kuri dile Jisu la morom sob bi pohori jai. Eneka na kuribi de. Etia apni tu bi etia tu baba ase, ama ase, etia tu bacha bi nohoi. Etia tu ki laga kotha tu Jisu logote kotha kona promise kurise. Etu nisna thakise, etu hisab thakise le tu long life aru jabo. Ghor te bi bacha saja bi blessing bishi pabo. Ami khan bi shanti bi pabo. Jisu laga morom tu khali gao mosu bhal kuri dia laga nohoi. Atma te bi ase. Aro dunia te Isor jani thakia tole etu prithibi te bi ta laga facility, ta laga thon to ama family ke bi enjoy kuri bole dibo. Na, duita kisim etu karne ki tu Isor logot kotha koise. Etu mota maiki etu napahoribo lage. Ha? Etu napahoribo lage. Number one etu ase. Aro Isor laga ki kotha koi ase, apni khan ki pare, apni khan bi Isor laga kam tu kuribi. To Isor tu aro khushi, khushi. Aro thon pati hole, bacha hole bi, long life hole bi, gao hole, sob blessing. Ha? To ase, etu gao ma phulise tai, biswas kuri kena aha tu etia tu hoise, tai bi jabole time hoise etia. Sabi, gao tu tate koa sab tu tala gao tu eman face bi eman dangor khuli thakise. Etia tu etu khulibo tu nai hoise, poila ki ase etu hoise. Etia tu ekdum nai hoise. To ami khan tu doctor nohoi, doctor la time tu ami khan najane. Hoile bi Jisu para ami khan logot te dikha dia aro etu hisab tu le, tala kidney phale tu le eman amar hisab te koa ase. Ami manu eneka eneka against kura nai de. Etu otherwise nohole misunderstand nokore. Isor para ami khan ki dikhise, etu kotha lagai ase. Tate tala kidney tu thik thak function thik ase. Aro sob bi thik ase. Hoile ta laga phuli kena aha tu duita kisim ekta thakise. Ta liver bi function thik nai, lungs bi function thik nai. Etu thakise ta laga bemar tu. Etu karne etu khan khara kura apni. Etu khan gao eneka phule, etu lead kuri dibole tu, etu lead kuri na hawa jabo dibole laga tu, etu kun jaga te check banabo lage bole tu sabi. Yate ekta nerve ahe, etu ekta nerve tu ahe na ephale kidney line te jai. To yate hi leak kuri dibo lage, check para dibo lage to. To both side to yate check, ephale check banabo lage, ephale check banabo lage. Tinole to phulia laga pani to giri bole dibo lage. Na, bishi girise na banda? Poa din bishi girise na? Eneka bohile bishi ulai to. Etu khun nohoi, pani ase etu. Etu pani tu gira dile, phulia tu nami jai. Phulia tu nami jai. Aro eneka hoa pase de, gao tu setting te ahibo. Etu karne eneka phulise koile tu kidney thik ase, aru eneka thik ase koile tu thik ase. Tu etu phulia laga line tu kot pra ulaile etu pani sob ulabo, etu line bisarabo lage, etu line bisar check kuri dile hoise. To eneka boile pani tu ula thakibo nijor. Homale bi kapur bhijabo. Etu karne kapur letera bishi lage, eni giri kuri jabo dibo lage. Dibo lage. Tia tu eneka kiman din girisile apni pani tu? Ek din, dui din, dui din girise. Dui din, dui din tu girise, giribo dise. Tar pasete line sai sai na moila tu panchta choita ka jaga phela dise ami na. Etu gira tu, gira thake ta laga. Eta gira thake, etu gira thake, etu gira laga, etu bemar laga poison etu gira thake, etu bisara panchta choita jaga ulai dise. To piche de tai tu thik ase etia. Eta 100% Jesu Krista nam pra hoise. Aru moi eta medicine dawa dise. Eta dawa dise. Etu pra hi Isor laga morom bi tate pra bishi blessing bi hoise. Etu ase. Etu mane aji bhal hoise na. Isor apni ke bhal kuri dise na. Apni la biswas di. Aru mota maiki family biswas di. Jesu Krista apni ke bishi blessing hoise. Koa nishina Jesu ke napahoribi. Apni koti thake, etu church bi deacon bi kuribi na, prayer warrior bi thakibi na, nohole bi counselor bi thakibi na, na? Etia to apni khan tu chokra ase tu. Isor bhal kuri dibo, aru jabo, poila ki andhra jaga, andhra kam kore, etu kore. Isor kitia khushi nabo. Aru bemar time te, "Isor, ami ke bhal kuri dibi, bhal kuri dibi, ami bi apni laga kam kuribo," eneka koi. Bishi bhag manu. Isor bhal kuri dibo. 1 minute, 2 minute khushi pabo. Kali porson tu Isor tu, ami Isor logot tu kotha koa bhabnai nakore. Eneka nakoribo dei. Eneka nakoribo le. Na mora tak Jisu ki na chhoribi, na mora tak apnar dujon ki laga capacity pra Isor ki moto dibole pare, etu koribi. Aru blessing tu tate ila blessing bishi ase. Bishi ase. Nei? Tune bishi khushi pa ase. gao tu bhabana jai asile, nohobo naki na? Eneka phulia tu hoile ketia bi bhal nohobo naki bhabana thaka. Etia tu apni tu Jisu Krista pra poila Jisu kineka apni ke mor gao banaise tate ahi ase. Etia tu eku ki ki bhabana bi nakuribi dei, khali prarthana, Isor laga morom tu nachhoribi. Praise the Lord. Hallelujah.